Kedam tangkari rong pharpia PMAYGIM chu kikimpi kichok chepu alam theke klang roga chok puthor contractor atoma hinpen lamkar ka chipipon Kardo nili birta life than bangphi sami timola rong hangphi lasingon birtang ton pen arjopon ikha Amri constituency arlo terang nokor arong kari rong pharpia phan sarkar pen kipipon PMAYGIM chu kikimpi chok chepu penang an news channel along klanglo Laso pena joksi Amri constituency local EM di ofing maslai tongsekot pen adi maklong kahumri dam patupon Laso pena joksi pini contractor atuma hinpen puthot lamkar karchipipon Alang litum pen kaningje pona tengki nili tum mystery atum kiklem ke dam ki chokche mate kache langpon pame me ajoksi lapuson ingrai ponang koklo pusi akoi pipon lapen ke non puthot alang litum pen claim dam pon thu pame bopusi alang litum pen ninje pon Wothatrang Sopen Birta Life Apherangki Rajipanse report. Hala taring koira kethom arni nilita sebut nilibang abe nilirong cuyun dokok nili masa kurusar asi nili cetekon deda damat mistri atum keklem kecok ce dokok lo nili so kam dokok matse lase api news along ba baturi long theklong lo son akam ke chok che hasol news ni li che theklong lok pen ni li ta di maklong an nang humri lo che theklong lo alang ka hok lo la ke ni li ta isi ke chok che de kok lo la pen patumi tuma emisisa amat se iem sarma se diuping maslai sarma se dak terang nokor karirong pharpia hem adimak long anang humri lo lapen nilitum chetong dun lo akam a contract nilimar lo nilimen bidasing tokbi lapen ni tumbang ini kachi rabdo pualang li lo lang li rup sing terang lo sing tumbang ini tum ta thegon der mase akechok cheni tum ta dokok lo lase non e prang bang gilam penap ba penap dik pen stame la non alom ke tumi dik bang ke arwe jangdut ayok se hormuta wan the khadat lo lase laso hem kapat tangi phan penap dik pen ni tum ako mistri che wan se samti pencheng lok arlong pencheng lok semen pencheng lok che wan thu pu se nilitum cecak lo lapen hala karirong pharpi amen pen hermasika poisa nang kele haso poisa ta nilitum anta sikai sita ulai lela lake account se nonta thavet lase nitum pini dak ni so pi bangke lase penap pen nitum mesen pen ke claim passion ponji phase nitum arpu Lupa. Kasi ilitum tumi nang kahumri abang ke alang li iem sar. Ta mesen nangji tuse alang li MSC sar mondol pencenglok, mondol president secretary pencenglok, la pen VDC chairman pencenglok, alang li tum adimak long nang humri se alang li tum mesen ni pu laan kali gang raport same dak anang ka humri apot tume em sar phanta nilhin pen chorolo lase pini pen anabang ke ditumbang hini ke messenger phanse burbo pin emisi sar phan chorolo apna nilitum bahini pualang lipen sini tum claim rap petlo lapen nitum dani libang kawe ajo ini pen dudam ke hilubing ajo ini pen thek dun de tamat nitum ta misri tum sondo claim ne la bang nitum chini ne la se api bang ke kangre det wa putha kalong abang ke nilitum anjo se mi sen pen aku claim tu po em sar sta me banglo lapen mondol committee tum President Secretary VDC Chairman tum stame wanglo ni tum ti chak dun lo tum mi setame misen pen kam beklem ni fanin tum bor ipo
na sini tum bahini dapu alang libida sing tok bi ain me cerap rapet akam bangke klaim rapet po rasi misen je hapan ni tum boripo kardo